Cemali, Şeyh'in yeğeni olan Cemali, Fatih dönemi şairlerinden olup Akşehirlidir. 1410 yılına yakın bir tarihte doğduğu ve 2. Bayezid'in saltanatının son yıllarında vefat ettiği göz önüne alınırsa, uzun bir ömür sürmüş ve bu üç padişah döneminde şiirler yazmıştır. Şeyh'in Hüsrev-i Şirin adlı mesnevisine zeyil yazmıştır. Gülşen, Yuşak adlı mesnevisini 1446 yılında yazan şairin Miftahul, Ferec mukaddimesinde yer alan, şeklindeki beyitlerinden saraya yakın bir şair olduğu anlaşılmaktadır. Fetihten sonra İstanbul'a gelen şair, yazdığı kaside ve kıtalarında İstanbul'un fethini anlatmış ve Fatih Sultan Mehmet'i övmüştür. Kasidelerinin yanında gazel ve kıtalarında da övgüye yer veren Cemali, sevgili ve aşk konulu gazeller de yazmıştır. Cemali'nin şiirlerinde dönemine göre kendine has buluş ve deyişleri vardır. Arapça ve Farsça şiirler de yazan Cemali, döneminin çok yazan bir şairidir. O, manzum tarihlerin yanında, acip şiirler de yazmıştır. Eserleri: Cemali'nin bilinen eserleri, Divan, Şeyh'in Hüsrev-ü Şirin'ine yazdığı zeyil, Hüma ve Hümayun, Miftahul, Ferec, Resail, Der, Beyan-ı Meşakkat, İsefer-u Zaruret-u Mülazemet ve Yusuf-u Züleyha'dır. Cemali'nin ilk manzumesi, 18-20 yaşlarında iken Şeyh'in Hüsrev-ü Şirin'ine yazdığı 109 beyitlik zeyildir. Şair, Hüma-hu Hümayun'u 1446 yılında 2. Murad için yazmıştır. Miftahul, Ferec, dini konuda yazılmış bir eser olup 1456 yılında Fatih'e sunulmuştur. Ayrıca, eserde Fatih için yazılmış kasideler de bulunmaktadır. Resail, Risale-i Acibe, ise, şairin Miftahul, Ferec mukaddimesinde acayip diye zikrettiği ve Fatih'e sunduğu bir eserdir. Cemali böyle orijinal bir eserin Türkçe'de ilk defa kendisi tarafından yazıldığı bilinmektedir. Cemali, Arnavutluk seferi için Der, Beyan-ı Meşakkat-i Sefer-u Zaruret-u Mülazemet adını taşıyan ve Arnavutluk seferini anlatan 73 beyitlik bir mesnevi yazmıştır. Yusuf-u Züleyha, Cemali'nin bir başka mesnevisidir. Divan, harekeli ve karışık şekilde düzenlenmiş bir eser olup içinde Türkçeden başka Arapça ve Farsça şiirleri de vardır. Ayrıca kaside, gazel, müstezat ve tarihlerin başında genellikle açıklayıcı başlıklar yazılmıştır. Cemali yarım asrı geçen şairlik hayatında Türk dili ve edebiyatına orijinal eserler kazandırmıştır. Klasik Osmanlı Türkçesine geçişte eski Anadolu Türkçesi özelliklerine devam ettirerek eserler ortaya koyan şair, Türk dili tarihi içinde bu yönüyle önemli bir yere sahiptir. Video umarım faydalı olmuştur. Abone olup destekleyebilir ve bizi bu tarz videoların devamı için teşvik etmiş olursunuz.